Ang ketabok marok sabayi krim full tong krim ini parawo panda tonggo anis grup tegi sama mama angke krim ro full angke kom ke full maya kebang ke ma full panda grup ma thangmai tabok thanglang angke berai ke samprani selake khiplang tabok thanglang angke tabok puneno 10 minit baki noita bai tongo tabok thanglang ke 3টা 3:30 harok paine sangi paipine kansli kam no sung thas nai tan hamle mami sima sung hingke se sindur full nagra di brok hingke kerikha thoksa full nagra anau thangai nirana phunuk bani do sungta to mamui sung angje phunuk masakta tabok hingke jogal baile ha mami sungnai ba hairi nai rok kaja mami sungnai ba rinai rok kaja tla hata panda ni mui amangke broiler serang kang saya se yang keseng mai sung tonggo amang blena bandari ni nok borok kan subscriber rok ambai malai kai rok ale amang kesini kemai bathong sirangge dongkla berengge metong berengge kelek bununggo thongsi amang kesini kemai gerengma bathong all rounder kemo musin masab terang hai kharita hai khariko amusin kemai haladi koko hai kok kasdi bye bye satu habai begini malai nomor paling sampai deh saprai memang saprai gitu हेलो गुड एवरीवन आज मम्मी ब्लॉग नहीं कर रहा है आज मुझे शुरू करना पड़ा गुड इवनिंग आप सबको मम्मी क्या कर रहा है आपको नहीं दिखा मैं लेकर कंप्यूटर हम सीरियल देख रहे हैं टीवी देख रहे हैं क्योंकि बोरिंग है ना Ada di tempala ketika tak mati lufu. Pertharana daktaro saklano dakatlang hangrana ke babu mi apar horni simi poin ka hazatna tabu sakla baiknai tv nai tonglayo video khaiman liya mi afra video upload khani hamasi somai man liya time man liya dan hamale ani nokan dar sraddo an jatina tak thainai dada bai
angke busuk bai busuk hani bang somoi rok manliya miapra video upload khaimanliya gatini khaisina tabo grill amuk mani o thangphai angke hai nerasi saima tongkho nerasi khana bainai tani hamle sini baba goria biya ganangni mohontoni pupha sini dada tong hata bahai ke nang saikhnarna ani bakrajak bai tak mohontoni susu hingke bota buphaio hingke ani bo side rokni dara tong tongta ani bakrajakni bwtani bwsala hingke nerasi sawo okhului pro thaiyo khana hingke tin khana nerasi bainai hani bangino srado o maisai manliya nerasi singkhe okhului pro ang pada o maimi sungthai de o padani phangbali dinno thaiyo hothat ke thaiyo thui tongmano lai thangbaila ha tak bono khana bainai nerasi sibaina baksa buksu kwbangma sinai babagoria biya ganang sin babagoria biya ganangni mohonto ni baba khana hingke tin wngnai baksa buksu hingke video khaiman pa sajak wngbainai tani hamle bai kamani dukha kosto somoi prosi amo haike video chagui hi tani hamle amo kaisa memory kwlai tongo sini mukumu ta kaisa mukumu tani hamle chung thwimani pore phano chung thwimani ulo phano sini busuk wngthang bora wngthang rasi wngthang borok naimago ta aigeba cassette tongyade cassette no pai si CD ba DVD o thepaima naio bo kaisa memory ble tabo tole bahai kwraikha block khai di dadi kaisa mukumu siklai tongo hairok ta asukbai di panda wngthang srado wngthang nije tongmani chamani bo kaisa memory siklai tongo baksa buksu hingke haino pasa uansukbai na tabok ang si hai tongkha ani ama thaiparrogo baksa buksu video rok khainai camera rok chagui vlog rok khai bo hai rok khe tongbaila hingkhe chung pasa tabo naitongma khamo ani ama thaiproni rokni thaiphor tole chung tole palmaiya kawui dukha wngui si paiya hingke tabuk phano kaham kwrang hingke somoi malaha hingke ama thaiproni amano twitukorokroni amano ani amani maiklai rokroni srado wngproni rok hinchung tabuk naitongma khamo ta japro bo haike chaknai kwrwi hingkhe amani mukumu hiba chung naitongma khamo ta tak ani bwsa bwtui rok nasi nini naini srado proni nini naini maiklai rok proni nini nai thwipro twitukoro mani bo hai rok hingke naitongma khamo ta mongkani nokandar dadani giri mwrwgui kitan roi tonglaio nailai di horo.